Mandai blog by Khobjak, Baldum Kamini, Buku Anjali Debormani, Busai Sambhu Deborma, Lever Hamya Thongkhor, Tabu Jibishak Nainogo, Laijak. Hasteni Tiprasa, Maignang Lukurongno, Subasu Shanka, Buku Anjali Deborma. Busaini Omor, 49 years, Busak Khrongnoi Tongjawo, Koktwmani Bisingtei Sawi Khnarikha, Kaham Nijora, Ration Dealer, khwlai Tonglajamani. Tabuk busai sori hamya ngmani bagai mungsa khwlai manliya hini saikhnarika Takhuk Anjali Deborma nai tongli joy kare chini mangpino ringmani kya bono ani logini belai sak hamyang ja abani bagai yang nongni bisingti pano media ni bisingti pano sini hasteni haganang lukurong no subasu sanani bagai dongno maringka ene tamo ngani ini ano gini punya pulkai sugar nongka sugar ngani pore bo koekdino tamjani bo sori rok leng jaka ko jaka angkangkai hospital talang mani pore ke tabo kai liver damage ni sajabo bono sil chorogo botalang kha nge tabo kai jiri hospital morti ja ini ni lo song haji tamo khwlai tongmani bo kai korong dilano khai to ration chalobai thongmata nggak tabung ration bo salong nani kun khamata kerja bo soro hamya ngi tongkang kai rang ri rok ni klasi ba rang ri rok banyak bono daktar rok nai ma tongka mong khai rok sawo yo tu mani koin masa ni bigo to abato to tini bai 12 din kai to ke doktor olo tam saka mane din sak kari kami khane jata na tam bonte daktar rok to sawo liver khangsa hepatitis rok manja ni sawo kai jaundice bongja gabani bagai ni sawo ta bro kai norong nanya kon ni jaga nanya di ni har sar mohindro kai sawo nda hai pano boro to somo to bithi rok doino tongo bpl card ani onung ko kure ayasman kari pano boro gano soba kha sa songno ba hambai je bithi nangmani damni no pano boro magana rok doino khai tono hai pano boro treatment khaine kon jaga pan tlang di liver doctor rok nai di hai ko ku sawo ta oke ini liver damage nga sitango prothom tam ngra mane symptom tam nugjagra haita bo symptom pula hangkai lomo kisikisa lomo kai lengjago horo lomo amo hairong ta kalo ka chaimi ya nungmaya hanya lengjago kai sutui puru sutui kasak kasak phayo khima yango aba hairong jago jala porang jago liver to gobang ma tam tukna yang wa rok na ke ba ama ke bo liver thong pa ke heriba iti tatni bo pa ke thong heriba da ma hai rok le nungna chama rok to ro to nungma sama to liver bo sasong mo sawo sugar patient rok kai liver ni kisa thango ni sawo bithi berai ni toi ang sasong mo samata kai selaro to aseng nangya to honi maya kisa misan ngo hai rok ta beto be ase bui hai de aseng nangya ini logi song te ini logi an logi ni bum kai Sambhu Deborma an bum kai Anjali Deborma an besar bum kai selani bum kai Rogal Deborma an besar jeng bum kai Elizabeth Deborma yon kanin te ani para ni bum kai to baladum para wo ere klai mo Mandai stadium gana Oke,